Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Atu Bawipa nih a kan zaangfah i vawlei cung ah kan hman bal lomi ni ceu dawh nunnak chungah amah sunparnak ca dingah Bawipa nunnak kan hlanh ṭhan. Hi nifatin te kan nunnak hi Bawipa nih zeidah nihin ah hin a ka tinhpiak timi ruah bu tein kan thinlung kan chiah ahcun Bawipa duhnak hi hngalh khawh lengmang a si. Cu Bawipa duhnak kan hngalh khawhmi cu Pathian fale caah hmual a ngei cemmi a si. Nihin ah hin Pathian fale kan nunnak ah zeidah biapi cem timi hi biahalnak um sual selaw zeitindah kan leh cio hnga? Kei nih ka hmuh khawh tawk ka chim a si ahcun kan nunnak a bi cemmi cu kan pa thinlung hngalh a si. Pa thinlung a hngalmi hi ai lawm cemmi fa a si ko ti hi kei cu ka pem ning a si. Zeicahtiah vawlei cung ahcun kanmah duhnak tlinter dingah vawlei cungah kan rak ratmi le Jesuh nih a kan khamhmi kha si lo i pa duhnak a tlinter tlintertu ding caah pa mithmai a kawlmi le pa a lawmhtertu vancung phak ruah zong a si fawn lo. Hi vawlei cung i pa mithmai a hngaltertu si kha nunchan taktak a si ti zong kha kei nih ka hmuh ning a si fawn. Zeicahtiah Jesuh nih vawlei cung a nun lio ah khan a chim zungzalmi cu ka pa na nawl si ko seh, ka pa na nawl si ko seh a ti lengmang tikah cu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun Jesuh nih a rat hnawhchannak kha vawlei ah hin amah duhnak tlinter a si loin a pa duhnak tlinter a ra timi kha fiang tuk in a langhter i a pa duhnak a tlin khawhnak ding caah cun zeite dah a tuah ti si ahcun nawlngaih kha ai thim. Nawlngaih kha ai thim. Mu ka dawtmi ka nau hna, nawlngaih kha ai thim timi te kha hmual a ngei. Nawlngaih kha ai zuam ti hmanh a si lo. Nawlngaih kha ai thim kan ti tikah sullam a ngeihnak cu ai thimmi cungah khan Thiang Thlarau nih a hruai i cu Thiang Thlarau thawng in pa nawlbia kha a tak in a tling. Thiang Thlarau hruai in Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin pa duhnak kha zeitik hmanh ah a tlin khawh lonak kha Jesuh nih fiang tuk in a langhter. Cucaah Jesuh zohchih in nung hna usih timi thawngṭha zong kan hnu ah Bawipa nih a kan chimh cang i nifatin te Pathian fale nun cu Jesuh Khrih nun ngeih in pa sunparnak langhter a si ti zong kha kan hnu zarh ah Bawipa nih a kan zaangfahmi cu si. Le tutan zong ah hin van i ruahṭi hna usih ti ka van duh ngaimi cu Pathian fale a simi hna pennak chungah a ṭhu dirmi hna kan ca hin nawl nawlbia hi zeiset dah a si timi hi fiang deuh in van lut hna usih ti ka duh ngai. Le kan thinlung thlacamnak van ngai cio hna usih law nihin ah hin minung tampi nih cun nawlbia thawngin Pathian he remnak kan hmuhmi a si lo. Zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmuhnak a si an ti i nawlbia a hmual kha minung tampi nih kan tlolh caah kan nun hi Khrih mui cuang ti loin Pathian fa mui thlau riangmang in caan tampi ahcun pa sunparnak ca dingah hlanmi nunnak kha pa ngaihchiatter duh dingah le pa lungkuaitertu dingah le khatlei ka chim si ahcun pa lungfahtertu dingah nunnak kha kan hman sual tawn. I Cathiang nih teh zeitindah nawlbia kong ah a kan cawnpiak timi kha a biapi tuk. Nihin ah taktak ngaingai ti cu nawlbia cu a hram kan zoh si si ahcun Pathian thinlung in a rami a si. Nawlbia cu minung ruahnak sawsawh in ṭialmi a si lo. Minung thinlung sawsawh a rami a si lo. Sertu Pathian zeizong vialte cungah nawl a ngeitu, khatlei cu nawlbia timi cu nawl a ngeitu pa bia tiin kan leh si ahcun kan lung a pe a fiang dah ti zumhnak ka nei. Nawl a ngeitu, van le vawlei le zeizong vialte nawl a ngeitu thinlung in a rami nawlbia kha a si. Cucaah Pathian fa taktak a simi hna, Pathian pennak chungah a nungmi hna kan caah cun nawlbia hi nunnak a si timi thawngṭha kha tuzing ah i hrawm hna seh ti ka duh. Nawlbia hi nunnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak lengah a nungmi caah cun nawlbia hi thihnak a si. Kan lai. Pathian pennak lengah a nungmi caah cun nawlbia hi thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak chungah a nungmi kan caah cun nawlbia hi zumh nawlbia hi nunnak le pa sunparnak a si timi kha van langhter ka duh. I a si ni ah teh Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin nawlbia hi kan hlawt tinak a si hnga maw? Jesuh kan i pehtlaihnak thawngin nawlbia hi kan hlawt tinak a si lo. Khoika Bible ca hmanh ah Jesuh nih nawlbia a hlawtnak kong a chim lo. Cuni cu cuka cu kan fiannak ding caah biakam thar le biakam hlun a kal ning te kha kan van zoh ti khawh a si ahcun hmual a ngei lai tiah ka ruah. Nihin ah minung tampi nih nihin zong kan nihin zong ah Laimi tampi zong nih kan buaimi cu nawl biakam hlun in ma kan nun lai biakam thar na kan nun lai. Tahchunhnak ah caan tampi ahcun biakam hlun zong kha kan van lak caan lengmang um. Se caan cun kha cu biakam cu biakam hlun kan lak bu biakam hlun chung a nungmi kan lo. Biakam thar kan lak bu biakam thar chung a nungmi kan lo. Sihmanhsehlaw biakam thar le biakam hlun timi cu aa pehmi an si. Aa dangmi kha an si, aa pehmi kha le ka chim si ahcun biakam hlun cu Pathian le a mi hna an i pehtlaihnak kha a si. Kha le kan chim si ahcun Abraham he bia an i kamnak kha si, Abraham he. Sihmanhsehlaw biakam thar timi cu Jesuh Jesuh he bia Jesuh nih biakam a tlinternak kha a si i Jesuh thawngin Pathian hi i pehtlaihnak kha si. Khika biakam hlun cu nawlbia he i pehtlaihnak nawlbia thawngin Pathian hi i pehtlaihnak kha si i biakam thar cu Jesuh thawngin Pathian hi i pehtlaihnak kha a langhter. Ka nawl lai biakam hlun ahcun Pathian fa siloin Pathian mi hna Pathian fa si lo mu Pathian mi hna nawlbia in Pathian he na pehtlaihnak a langhter i biakam thar ahcun Jesuh Khrih in Pathian fale hna nih Pathian he kan i pehtlaihnak kha a langhter. Cucaah Pathian le Pathian fa timi zong kha ve dang deuh. Biakam hlun cu Pathian mi an si Israel mi cu Judah miphun cu. Sihmanhsehlaw biakam thar ahcun kannih cu Pathian fa kan si. Pathian fa sinak ahcun Judah mi si a hau ti lo, Gentile mi si a hau ti lo. Kan zatein zumhnak thawng tu in Pathian fa kan cang kho. Sihmanhsehlaw biakam hlun ahcun Judah mi si hrimhrim a hau. Judah mi si loin Pathian mi si khawh si lo. Zeicahtiah Pathian nih khan Judah mi hrimhrim kha a miphun ai thimmi khan si. A miphun ah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a rat hnu ahcun Jesuh Khrih kha thihnak in thawhṭhannak ah a thawh cang hnu ahcun Pathian pennak pi kha a vawlei cungah a phak cang caah khan cu pennak chung tu ahcun Judah mi ti um lo, Jentail mi ti um lo. Cucaah langhter ka duhnak cu nihin ni ah zei ruangah thla Rom chungah khan Paul nih nawl biazulh aa bochanmi cu chiatserhnak tang an um. Zeicahtiah Pathian i remnak cu nawlbia na tuah u a timi tuahnak thawngin a si lo. Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi zumhnak thawngin a si, a ti. Asinain cuka zawn ti ahcun fiang deuh in van langhter ta ka duhmi cu Jesuh le nawlbia kha zeitin an kalṭi timi te kha kan van fian khawh si ahcun nihin thawngṭha nih hin kan nunnak a thluachuah kan coter la. Jesuh Khrih nawlbia an sinak te kha a si ni ahcun biahalnak ummi cu Jesuh nih nawlbia kha a hrawk maw timi biahalnak kha um. Jesuh nih nawlbia hi pakhat hmanh ka hrawk a ti lo. Cucu khoika dah kan hmu ti si ahcun Mathai chungah khan Mathai chungah khan Mathai a ngan panga kan van bih ta hna lai mu Bible ca kha hei kau theng lo zong hngalhmi si ko lai nain nan van kau si ahcun tampi fiannak kha kan pek khawh men. Mathai a ngan panga a me hlei sarih ah khan Mathai ngan panga a me hlei sarih ah Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra a ti. An cawnpiaknak kha tlinter awk ah ka ra, hrawh awk ah ka ra bak lo a ti. Tlinter awk tu ah ka ra. Hika zeiti Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak a ti tikah Moses zong cu Pathian lila nih nawlbia kha Moses hmang in Israel mi hna a pekmi a si i profet zong cu a nawl a ngaimi hna an si i profet cu nawl ngaimi an si. Profet timi cu Bawipa nawl ngaimi an si. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah hika Bawipa nawl ngaimi vialte nih hngalh ding pakhat ka duh naimi cu Bawipa nawl a ngaimi nan si ahcun Pathian profet zong nan si timi kha langhter ka duh. Bawipa nawl a ngaimi nan si Pathian profet nan si chih kha ka philh hlah u. Zeiruangah profet kan rak ti lengmang mi hi thukpin zoh hau le tha te kan zoh ahcun Messenger khat le kan chim si ahcun Bawipa bia a kengtu an si. Mah ruahnak a chim min si lo, mah hmuhning a chim min si lo. Bawipa nih a fialmi hna paoh kha Pathian nih a pehtlaihmi hna minung sinah a phuangtu kha an si. Pathian thinlung a kengtu, Pathian thinlung a phuangtu an si caah nawl a ngaimi cu Pathian nih chim a kan timi kha chimmi kan si, kanmah duhmi chimmi kan si lo. Cucu profet um tining ka si. Profet kan ti te kan khi thil dang pi ah khin hi hlan lio ah khan cun space anointing timi mu a hlei cin chiti thu timi kha rak um men ko lai. Hlan lio ah khan cun a si ko. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cun Khrih thawng in Khrih thawng in Pathian pennak chung Bawipa nawl a ngaimi cu profet sinak zong kha Bawipa nih a chiah chih cang timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah minung tampi nih cun profet ka dong cang an ti lengmang mi kha an mawh lo. Zeiruangah special anointing prophet ca ding hrimhrim ah timi chiti tu kha um ti lo tu ahcun Bawipa nawl a ngaimi tu kha prophet a kan cang dih cang. Zeiruang thla can khawh ti nan ruah kan din ruangah sela selo nawl kan ngaih ruangah nawl kan ngaih ruangah Thiang Thlarau nih rian tuan i Thiang Thlarau nih a kan chimtermi kan chim cang ca kan mah bia si ti lo. Nangmah bia na chim lo poah ahcun prophet ka si timi ka philh hlah. Kana lai mu nangmah ruah nangmah hmuh ning nangmah ti ning sawhsawh khan a dirpi lo i Bawipa nih a chimmi Bawipa nih an fialmi nawl na ngeih tikah khin Pathian prophet lamkaltu na si timi zong kha langhter ka duhmi si. Zeicahtiah Thiang kha lio ah khan Biakam Hlun ah khan prophet pawl kha Thiang Thlarau hruaimi si special in. Asinain nihin Khrih thihnak Khrih thihnak an thawh ṭhannak a tho ṭhan vemi cang cu Thiang Thlarau kha tinco dih si cang caah Pathian pennak chung a lut cangmi cu Thiang Thlarau kan tinco viar cang caah khan Thiang Thlarau thawngtu in Pathian biathli kengtu Pathian biathli phuangtu kha eh cu ka cu van lang ngai cu ka van chimmi ah khan prophet cu Pathian biathli kengtu si cu prophet cu Pathian biathli zapi nih hngalh lomi zapi nih hngalh lomi nawl a ngaimi lawng nih hngalhmi biathli timi cu nawl a ngai lawng bia ruah si cu nawl a ngai lomi khi biathli chim hna lo cu zeitik mana na nawl ngaimi lawng lawng biathli na chim hna la na nawl ngai lomi cu biathli phuan viar lai cu cucaah cun biathli timi cu zumh awk tlak a simi kha an si hau cu zumh awk tlak a simi kha cucaah nawl a ngaimi kha zumh awk tlak kan si zungzal ka langhter duhmi cu nihin ah hin Pathian biathli kengtu kan si cang caah Pathian lamkaltu prophet sinak zong kha cuka cun ai tel chih timi te ka van langhter ka duh. Cucaah ka chim duhnak cu Moses nawlbia a ti tikah hin Pathian lila nih Moses hmang in Israel mi hna nawlbia a rak pekmi hna kong kha a chim duhmi si. Prophet hna cawnpiaknak a ti tik zong ah hin prophet hna hmang in Bawipa nih a kan cawnpiakmi ka si. A tak ti ahcun hi lio zong ah hin prophet nih anmah ruahnak an chimmi si lo. Na belte in Biakam Hlun ah kan hmuhmi cu Nile prophet timi kha um. Nile prophet timi cu khat le ka chim si ahcun an anmah le anmah kha Pathian prophet ai sermi le Pathian min a hmang i Pathian min a hmang i anmah duhnak tlinnak ding caah he tiah prophet ka si ai timi kha an si. Khat le ka chim si ahcun pa thinlung in nung loin anmah thinlung a nungmi kha Nile prophet cu an si. Hina pawl zong biaphuan an ngei ve ko, biaphuan an ngei ve ko. Nihin ni khat le ka chim si ahcun nawl a ngai lomi pawl kha nawl a ngai lomi Pathian bia kengtu pawl kha an si. Nawl a ngai lo Pathian bia kengtu. Nihin zong hi nawl a ngai ṭung lo Pathian bia kengmi kan tampi ko cu. Mah kha Nile prophet cu kan si cu. Cucaah Jesuh nih timi cu prophet taktak le Nile prophet pawl sin nan hngalh hna lai ti an thei lai nan hngalh ko hna lai ti cu an thei lai nan hngalh ko hna lai ti cu an tak ti cun nawl a ngai lomi kan thei tlai cu zeidah a si ti kan fiang ko nawl a ngaimi kan thei tlai cu zeidah a si ti kan fiang ko nawl kan ngaih tikah cun Jesuh nunzia tu kha a hong lang thluahmah. Nawl kan ngaih tikah kan nun ah Jesuh nunzia tu a hong lang thluahmah. Cucaah cu sihmanhsehlaw nawl kan ngaih lo ahcun kanmah sining kha a hong lang thluahmah. Kanmah sining paohpaoh cu aho ca poah nunnak si kho lo. Sihmanhsehlaw ka Jesuh sining a langh tu ah khan a kan hmumi ca nunnak a si. Cucaah hi kan langhter ka duhmi cu hi prophet hna le Moses hrimhrim zong kha nawlngeitu Pathian nih a nawlbia kha a van kan termi hna an si. Cucaah cun cu Pathian nawlbia cu Jesuh nih a hrawh an hrawk sual selaw, a thin in tinter hlah selaw, Pathian duhnak tlinter a ra hnga lo. Ka pa duhnak tlinter a ka ra a timi bia te kha van cin kan hna usih. Vawlei cungah hin ti ka pa duhnak tlinter a ka ra a ti cang ca khan nawlbia cu pa duhnak kha rak si taktak. Pa duhnak kha. Sihmanhsehlaw cu nawlbia cu Jesuh nih zeidah a tlinter? Nawlngaihnak a tlinter. Nawlbia cu nawlngaihnak lawng tlinter khawh a si. Kan lai mu. Nawlbia paohpaoh cu nawlngaihnak lawng in tlinter khawh a si. Nawlbia paohpaoh cu nawlngaihnak lawng in tlinter khawh a si. Sinain ahodah nawlbia cu ṭhawnnak ah a hmang kha? Judah miphun pawl nih cun nawlbia kha thihnak an hman. Sihmanhsehlaw Pathian fa cu nawlbia kha nunnak kan hman ai khat lo. Kan lai mu? Judah miphun pawl cu nawlbia kha thihnak an hman. Zeiruangah? Anmah taksa sinak in anmah taksa ṭhatnak in zulh in an zuam tikah Pathian bia cu minung nih zulh khawh a rak si ti lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin khalei chim cun minung dinfelnak le minung ṭhatnak nih khan a thiang tukmi nawlbia kha ken khawh si lo mu. Nawlbia cu a thiang tuk cu. Nawlbia hi a thiang taktak. Cucaah cun dawkaw ti zei ruang dah Paul timi cu zei ruang dah nawlbia hi pek kan si ti ahcun kan sualnak hngalhternak ding caah timi bia kha thuk tuk cu. Bia kan hat la mu. Nihin ni ah hin thlalang khi maw ngai selaw na mui nai hmu kho hnga maw? Nai hmu kho la lo. Thlalang ka ciang ti a um lawng ah khan nai hnawmnak nai dawh lonak ai hmu kho cu. Thlalang kha ṭial ṭhuk ṭhak pah selaw na hmai na ṭial ṭhuk nai hmu ve ko lai cu. Ka chim duhmi cu a thiang tukmi thlalang chung lawng kan hnum kan hnawm kan hmuh khawh. Cu ruangah nawlbia cu sual a kan hngalhter cu a si a timi bia kha hmual a ngei tuk. Chim duhmi cu a thian tuk caah khan nawlbia nih kan sual a kan hngalhter mi si cu a thian tuk caah khan kan lai mu. Nawlbia nih kan sualnak kha a kan hmuhter. I sihmanhsehlaw Pathian pennak ummi cu kha nawlbia nih khan nun a kan remh. Nawlbia nih khan nun a kan remh. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah Pathian fale kan caah cun nawlbia kha nunnak a si timi kha van lang ka der ka duh. Sihmanhsehlaw nawlbia cu nunnak a sinak ding caah Pathian fa si hmasa a hau. Cu Pathian fa si tu cu zumhnak thawn a si hau. A nawlbia va zulhnak thawng si loin zumhnak thawng in Pathian fa kan si i Pathian fale cu nawlbia nih a kan cawm. Pathian fale cu nawlbia nih a kan cawm. Kan caah thihnak a si lo. Kan caah nawlbia kha a har tuk fawn lo. Kha hika hin hika pakhat te ka van langhter ta la. Rom a ngan pahnih chungah khan zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Rom a ngan pahnih a me 13 ah khan kan van zoh te lai mu. Rom a ngan pahnih a hme 13 ah khan zeicahtiah cun minung cu Pathian he remter a sinak cu nawlbia theihnak thawngin si loin nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawngin a si a ti ka zawn ah khan. Kha kha van rel thluahmah na fiang deuh lai mu. Jentail mi nih nawlbia cu an ngei lo. Sihmanhsehlaw nawlbia nih tuah u a timi kha anmah lungtho tein an tuah chel paoh ah Moses nawlbia cu ngeih hmanh ngei hmanh hna hlah sehlaw cu hna cu an caah nawlbia an si ko. Nawlbia nih tuah u a timi an lung chungah aa ṭial ko ti kha an ziaza nih a langhter. Zohhmanh u, nawlbia cu an lung chungah aa ṭial ko ti kha an ziaza nih a langhter. Ka dawtmi kunau na kha zawn te hin Pathian fale hna cu nawlbia kha kan lung chungah ṭial a si. Pathian mi le cu lung cungah ṭialmi nawlbia kha pek an si. Sihmanhsehlaw Pathian fale cu kan thinlung chung tu ah nawlbia kha ṭial a si. Ai khat lo. Kan thinlung chung ah nawlbia timi cu kan nunnak khan a um cang tinak. Nawlbia chungah kan um lo, nawlbia tang kan um fawn lo. Kan chung tu ah nawlbia um. Pathian fa cu kan chungah nawlbia um. Nawl kan ngeih poah hin kan chungah nawlbia um timi kan pem a hau. Kan lai mu. Nawl kan ngeih poah hin kan chungah nawlbia um. Cu nawlbia na cun nifatin te kan nunnak a kan hruaimi si. Kha a sin ta chung ta chung ta khim mu. Moses nawlbia chungah na nu le na pa upat hna ti si. Kha. Na nu le na pa upat hna a ti tikah khan nawl va ngai hmanh. Na nu le na pa upat hna timi bia kha na chung ah ai ṭial lai. Na nu le pa upat thluahmah hna law kha nu le pa upatnak nun kha na nun ai cang lai. Nawl na ngaih tikah zeidah a cang? Thiang Thlarau ṭhawn na rian ṭuan. Thiang Thlarau cu khoika dah rian ṭuan? Nawlbia a ṭhawnnak a hman Thiang Thlarau nih. Nawlbia kha a rak ṭhawn tuk caah minung nih kalphi awk a rak si lo. Nain nawlbia cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih fawi tuk in a kalpi khawh. Fawi tuk kalpi khawh. Cucun Thiang Thlarau ṭhawnnak tu nih khan nawl a ngaimi thinlung a nawlbia kha ṭial thluahmah. Cucaah cun nawlbia thinlung aa ṭial thluahmah tikah nun ai cang thluahmah. Nun ai cang thluahmah. Cucaah cun ka hal zeiti? Cun ti anmah lungthin lila nih a zeimaw caan i sual a phawt hna i a zeimaw caan ah thiam a coh hna caah an lung chung i aa ṭial ko ti cu an chiaṭha thleidannak nih khan a langhter ko a ti. Cucaah Pathian nih Jesuh Khrih thawngin minung lungthli lungthli ruahnak kha bia a ceih ni ahcun hi bantuk hin a si te lai a si te lai ti hi ka chimmi thawngṭha nih khan a chim ning cu a si ti. Chim duhnak cu Paul nih maka zawn ah nawlbia le Khrih kong a chim lengmang tikah hin zei ruang te hi bia a chim ti si ahcun a ngaitu hna kha Judah miphun an si i cu Judah miphun kha Jesuh Khrih zumhnak thawngin Nawlbia kha nunnak ah a sermi si loin nawlbia tuahnak thawngin Pathian remnak hmuh ai zuammi an si caah hihi cu a kal ning a si lo. A hnu mai nan thlen timi kha a chimnak si. A hnu mai nan thlen. Jesuh a ra hmasa. Jesuh he remnak Jesuh zumhnak ngei hmasa loin nawlbia kha kalpi khawh si lo timi kha a chimnak si. Cucaah hika hin Zeitin thla van ti ṭhan ti si ahcun Rom a ngan pathum a hme 28 kha kan van peh lai mu. Mah khan a timi cu Oh, pakul in ka rel si ahcun kan fiang chinchin lai. Pakul in ka rel lai mu. Nawlbia zulhnak thawngin Ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko a ti kha. An sualnak hngalhter kho hngalhter kha a si ko a ti. Ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin hihi sualnak a si ti a kan hngalhter cu dinnak a si cu. Nihin ah hin dinnak um ruangah sualnak a lang cu. Sualnak cucaah cun cu sualnak ruangah cun dinnak a simi nawlbia cu pakpalawng a chiah ngah lo cu. Sualnak a kan hmuhter tu kha dinnak a si lengmang cu. Nina Jesuh he kan van i pehtlaih tik zong hin dakaw Jesuh ceunak a si caah kan nun i duh a nung lomi a kan hmuhter cu. Jesuh he kan i ton tikah hin duh a nung lomi kan sin a kan hmuhter cu Jesuh duh nunnak a si. Ka chim nunnak cu nawlbia cu a thiang tukmi a si caah khan cu nawlbia nih cun kan sin a hong phak tikah khan kan sur a kan hmuhter. Kan nun kha a kan hmuhter, kan pan a kan hmuhter. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nawlbia a thiangmi a si timi kha langhter ka duhmi si. Sihmanhsehlaw cu a thiang tukmi cu a thurhnawmmi kan caah cun thihnak ai cang. Thihnak ai cang. Nawlbia cu zei tlai lang cu sikan he a lo ko cu sikan kha. Atu hin sikan a ngei cangmi caah cun bia kan hna mu sikan hi sikan hi nawl a ngeimi nu man ngei nawl a ngai lomi nih thlen ngei din nan ruah ha van tawk man mu sikan a ngei timi hi nawl ngai min si cu tak ti ahcun nawl ngai lomi sikan ngei bak lo Ka sikan nan ngei lo so cu ka ngaithiam mu. Sikan na ngei ma ngei lo cu ka ve bak hlah mu. Cucaah cun vawlei lei zong ah sikan na ngei lo ahcun nawl na ngai lo ti fiang tuk. Cu cu sikan cu amah te a sermi si lo cu. Nawl kan ngei caah khan sikan timi kha ummi si cu. Sikan kha leng i suai chommi sikan kan ngei lo cu chungah chungah thinlung ummi sikan ka chimnak si mu. Sinain sikan cu leng ah suai hmasa rak si ko. Mu sikan cu leng ah caan ṭial hmasa si. Atu zong nan fale khi zingka te tho na thawh cangka in na hai ṭawl ihphah kha na thawh cangka in bil timi kha catlap ai ṭial ko nain nawl a ngai lengmang mi cu thinlung ai ṭial cang. Atu hi upa kan si cang le kan thinlung ai ṭial ko lo maw? Atu Pengpeng pa khi ralkap saupi a ṭuan caah khin ah zingka na thawka tiah na thil bil timi chim a hau bak lo. Tawnte tho zong chim a hau bak lo. Tawnte thawh khi a nun bak a si cang. Ka zingka tho lengmang mi hna kha zingka tho ti cawnpiak a hau ti lo. Na a voi khatnak ahcun rak hau ko. Zingka tho bal a tho bal lo mi rak si lo kha cu zingka ten tho ti kha a hau bak. Asinain na thawh lengmang nawl na ngaih lengmang tikah cun kha zingka ten tho timi nawlbia kha na nun ai cang. Na nun ai cang. Cuka zawn te cun langhter ka duh. Nihin ah langhter ka duhmi cu a si ni ah teh nihin ah hin Pathian fa kan si kan ti le Jesuh kan i pehtlaih tikah hin Jesuh kan i pehtlaih tikah hin kan nun hi kan nun ah hin nawlbia a lang maw? Kan nun ah nawlbia a lang maw? Khat le ka chim si cun nu le pa upatnak a lang maw? Nu le pa kan upatnak kha a lang maw? Nun nun a langh lo si ahcun cucu ruah ngai haumi si. Cu ca ka langhter duhmi cu ni na Jesuh he kan i pehtlaih cangka in nawlbia kan chungah a tling colh tinak si lo. Cu kha zawn te cu. Jesuh kan i pehtlaih cangka in Jesuh nun zian kan khat colh tinak si lo. Zohmanh u, a sia minung tampi nih kan i palh sual dingmi Jesuh i pehtlaih cangka in Jesuh nunnak in kan khat colh tiah kan ruah sual cu kan palh taktak. Jesuh nunnak in khat cu kan khat colh lo. Sihmanhsehlaw kha Jesuh nunnak tu kha nawl kan ngeih zat in kan i hrawm tinak. Jesuh nun kha nawl kan ngeih zat in kan i hrawm. Nawl kan ngeih zat in kan i hrawm i cu Jesuh nun kan i hrawmmi cu zei a si? Kan chungah nawlbia kha a tling thluahmah. Nawlbia Pathian duhnak a tling thluahmah tinak. Kan chungah nawlbia a tling timi cu kan chungah Pathian duhnak a tling tinak. Cucaah ka zawn na ti. Nawlbia zulhnak thawng cun ahohmanh nih Pathian he Pathian hmai cun thiam kan co kho tak lo ee ti a hmaan ko mak hi. Nawlbia zulhnak thawng cu ahohmanh na co kho si lo. Asinain ka van volh lai i amah bia lila nih a van hrilhfiah lai mu. A me 28 ah khan zeicahti minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si. Nawlbia na tuah u a timi tuahnak thawng in a si lo tiah pei kan ti cang kha tiah Paul nih van nolh ṭhan. I 31 ahcun a van nolh ṭhanmi cu cuti ka ti tikah cun nawlbia kha zumhnak thawn kan hlawt tinak a si maw? Sinai sai hlah, nawlbia cu kan dirh ṭhoh lehlam a si. Ha. Nawlbia cu zumhnak thawn kan hlaw maw hlaw hlah kan dirh ṭhoh a ti. Dirh ṭhoh timi cu kan tlinter tinak a si. Nawlbia kha zumhnak thawngin kan tlinter a ti. Hika zawn ah hin zumhnak cu kan hlaw te bak lo. Atu ni hin Laimi tampi cu Pathian ka zum ahcun za cang kan ti riangmang le nawlbia kha zeihmanh a kan rel lo i nawlbia nih a chuahpimi Khrih nun kan co kho ti lo. Kan lai mu. Nawlbia nih a chuahpimi Khrih nun kan co kho ti lo. Nawlbia cu Jesuh nih a hlawn lo, a tlinter. Nin tlinter nawlbia kha nawl ngaihnak a tlinter. Kan lai mu. Jesuh nih nawlbia kha a pa nawl ngaihnak a tlinter timi kan pem a hau. A pa nawl ngaihnak a tlinter. Cucaah Jesuh he pakhat kan sinak zumhnak thawng si ko. Jesuh he pakhat kan si zumhnak thawng si ko. Cucaah zumhnak thawng Jesuh pakhat kan van si i Jesuh nun kha Jesuh kan van pehtlai. Jesuh kan pehtlai cangka in cu Jesuh nun cu khat le ka chim si ahcun ni na nu le va khi nu le va kan si cangka in kan nun khi kan hrawm kho tak lo cu. Atu tiang man nu le va se ko ta i a va thilung a hrawm kho lo min tam tuk. Atu tiang ma nu le va si ko nih a nupi thinlung a hrawm kho lo min tam tuk. A tak ti cun nu le va sinak nih ai tinhmi cu thinlung i hrawm ding ka si. Thinlung nih hrawm tuk lo si ahcun living together ban nan se ka dawtmi kunau hna. Ka le ai tha ko nain living together bantuk nan si sual si ahcun cucu ṭihnung takmi si. Ka langhter duhmi cu nihin ah hin Jesuh he kan i pehtlaihnak a ruang cu amah Jesuh nun hrawm a si caah khan cu Jesuh nun ahcun zeidah um? Nawlbia. Aho nawlbia? A pa nawlbia. A pa nawlbia kha Khrih chungah um. Ka nolh lai. A pa nawlbia kha Khrih chung um. Sihmanhsehlaw na Khrih chung um kho. Khrih zong nih direct pin a pa nawlbia ka chung umtermi si lo. A nawl a ngai. A nawl a ngai. Cu nawl a ngei pupu ah khin cu nawl a ngeihnak chungah cun pa nawlbia kha a tling thluahmah pakhat hnu pakhat in ka nawl lai. Nawl a ngeihnak nih khan pa nawlbia kha a nun a tlinter thluahmah. Cucaah cun nihin ah Pathian lawmhnak cu a nawlbia tlinter a si tikah aa lawm. Nina uktu paohpaoh i lawmhnak cu an nawlbia zulh tikah i lawm dih. Cucaah pei Johan ṭhiamṭhiam chungah pariat chungah kan hmuh kha. Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha a ti kha teh. Ka cawnpiaknak ka nawlbia hi nan zulh a cun a ti ka zawn ah khan ka a zummi a ti cu kha zawn manu ka zawn ti ah khan a zummi timi kha zum lawng a zat lo zia kha a langhter tu cu ka zawn ah khan zum lawng zat lo zia nan zumnak a za ko ti selaw cucu a chim hnga lo cucaah a cheu a cheu nan caah a cheu nan hngalh dih ko cang caah Johan 8:31 ah khan nan hmuh la cu ahcun timi cu cucaah Jesuh nih amah a zummi a ti a zum lomi bak lo amah a zummi hna kha a ti ka cawnpiaknak kha ka nawlbia kha ti ai khat nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si nan zulh ahcun nawlbia kha zulh a hau ti kha a langhter cang ka zun ah khan Kha zum hlan a nawlbia kha zulh si loin zum hnu ah nawlbia kha zulh a kan fial. A zummi kha a cawnpiak hna a ti. Ka langhter ka duhmi cu nihin ah zumnak na ngeih cang si ahcun zeidah a ba na hngal maw? Nawlbia zulh a ba. Sihmanhsehlaw zumnak na ngeih hlan ahcun nawlbia zulh a hau lo. Nawlbia zulh kho lai lo. Zeiruangah Jesuh thiannak i hrawm hmasa loin a thiangmi nawlbia kalpi khawh si lo. Kan lai mu. Nihin ti tahchunhnak kan lak te hna mu. Ti na tak a hnawm lio ah khan angke hnawm hruk kha a poi na ti la lo. Na tak a thian hnu ah angke hnawm na hruk duh bak lo. Chim duhmi cu Jesuh he kan i pehtlaih hnu ahcun a thiang tukmi nawlbia kha kan caah hmual a ngei tuk cang. Sihmanhsehlaw na tak a hnawm lio ah angki hnawm cu i hruk tuah. Zeidah cang hnga ti na ruah? Cucu a si kho lomi thil si. A hnawmmi nih angki thiang hruk ngah lo. Cucaah Jesuh nih thisen a kan thenh cangmi minung caah cun nawlbia hruk cu Pathian sunparnak a si. Kan on lai. A thurhnawm tukmi kan lungput vialte kha Jesuh zumnak thawngin Jesuh thisen a kan thenh dih. Kan zumnak thawngin. Cu a kan thenh cangmi caah cun nawlbia kan hruk tikah pa sunparnak a lang. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ah hin nawlbia hi Pathian fale caah cun nun cawmtu a si ti ka langhter ka duh. Pennak fale hna caah cun pennak chung a ummi caah cun nawlbia lo in nun khawh si lo. Nawlbia lo nun khawh si lo. Sihmanhsehlaw Pathian pennak leng a ummi hna caah cun pat nawlbia cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak chung ummi caah cun nawlbia cu nunnak le pa sunparnak. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin nawlbia hi ni fatin te na nun cawmnak na hmang kho maw timi kha hal kan duhmi cu si. Ni fatin te na nun cawmnak ding caah Bawipa nawlbia kha rawl ah na hmang thiam cang maw? Cucan Thiang Thlarau nih nun a kan cawnpiak kan ti tikah hin nawlbia chung nun kha a kan cawnpiak. Cucan nawlngaih kan timi cu nawlbia kha kan nunpinak. Nawlngaih timi cu nawlbia kha kan nunpi. Kan nunpi cu nawlbia a thiang tukmi cu kan nun a kan thenh ve. Kha. Nawlbia a thiang tukmi nih khan a kan dawhter kanmah kha. Nawlbia nih a kan ṭamh nawlbia kha. Nawl ngai lomi caah nawlbia thihnak bak a si. Atu no atu ca cu atu nawl ngai lo pawl cu nawl ngai nan har tak ko la. Nawl ngai cu nan har tak la. Sikan po nan ram la lo. Sikan po nan ram la lo. Na nawl a ngaimi ca cun sikan po kha kan nunnak ai cang cang hoi. Sikan po kha ka dawtmi ko nau hna nihin ni ah hin keimah thi le sa in sikan a rak ngei ngai ngaimi ka rak si i ka sikan nih ka ak theihter tak. Pennak chung ka luh hnu ahcun ka sikan kha khuaruahhar mual a ngei. Hei caah ka sikan kha ka hrawmh khawh cang hna. Ka sikan minung tampi ka cawm khawh cang hna. Tuan deuh cu ka sikan kuk hna. An celh bak lo sikan ngei lomi kha. Na atu cu pennak ka luh hnu ahcun ka sikan ka hrawmh cang hna caah ka pawngkam mi kha i nuam tuk cang. Te ruangah anmah fel a hau tuk ti lo cu ka sikan ka hrawmh cang hna caah khan mu. Keimah thawng a felmi an lo ve cang. Kha. Zeidah ka chim duhmi si. Nihin ah Pathian fale Pathian fale sangmi cu nawlbia a ngeitu kan si caah kha nawlbia kha kan pawngkam mi hrawmh khat ka chim si ahcun nu le pa upat zia kan thiam cang caah khan Kha nu le pa upat nun kha kan nun langhter i kan pawngkam hmum hna zong nih kan nun zoh in nu le pa upat zian thiam ve khawh na ding caah. Cucaah cucaah ka zawn hin Jesuh nih nan zum lawng za lo ee nan zum hnu ah hin ka nawl hi nan ngaih a hau cu ka nawl nan ngaih hnu ahcun a ka zultu tak cu na si khat le ka chim cun keimah nun kha nan ngei ve lai keimah hnu nan ka zul lai timi cu keimah nun kha nan ngei ve na si cu Jesuh na zul kan timi hi Jesuh nun va ngeih ve khi tu ka si cu Tahchunhnak ah zeitindah Jesuh nun ngeih loin Jesuh na zultu in ti khawh la? Ha, tawk hmanh u, tawk hmanh u si. Nina Jesuh nun ka Jesuh hnu ka zul ko va ti cuah ba law. A nun pakhat man ngei hlah law, ngaihthiam nun pakhat man ngei hlah law, ho dah Jesuh nu zul in ti khawh la? Ha. Jesuh nu zultu ka si ti a chim lengmang law. Tangto nun ngei hlah law, aho dah Jesuh nu zul ti cu nan theih khawh la? Misual dawtnak nun kha ngei hlah law Jesuh nuzul na sinak cu nan hngalh khawh lai. Cucaah cun nihin ah Jesuh nuzul kan ti lengmang mi kan hnu zongah Jesuh zohchih nun kan ti lengmang mi kha Jesuh zohchih kan nunnak khan dakaw Thiang Thlarau nih nawlbia kha kan chung ah a ṭial thluahmah tikah cu kan chung a ṭial thluahmah mi nawlbia cu nun ah ai cang thluahmah nun ah nun ah nun ah cucaah cun nu le pa nawl ngai timi kha cawnpiak a hau lo va fir hlah timi kha cawnpiak a hau ti lo zei ruangah nawlngaih nun nih khan a fir ti lomi hnahchuahnak a ngei ti lomi mah sining a diriam cangmi mi vialte upat thiamnak zong a kan cawnpiak mi va ngaithiam timi cawnpiak hal ti lo ngaihthiam nun kha a kan pek cang Zeiruangah cu nawlngaihnak chungah cun Pathian nawlbia kha kan thinlung chungah ṭial thluahmah a si. Kha nihin ah hin ka zum caah nawlbia hi automatic in ka thinlung ai ṭial ti cici tai ci. Ai ṭial nai sai lo. Asina belte in nawl na ngaih zat tu in na thinlung ah nawlbia kha ṭial thluahmah sala. Kan lai. Nawl na ngaih zat in Pathian nawlbia kha na chungah ṭial si cang lai i cu Pathian nawlbia ai ṭialmi nih cun nun an pek lai i cu nun cu pa sunparnak cu si. Cucaah cun Pathian nih kan tuahmi vialte zoh tikah hin hi an tuahmi hi an thinlung ai ṭialmi kan nawlbia a rami rami si maw si lo timi kha zoh bak Bawipa nan cun. Cucaah cun ka langhter duhmi cu Pathian fale kan rian cu nawlbia kha kan chung i ṭial thluahmah a si ee ti kha langhter ka duh. Pathian fale kan rian cu kan thinlung chung i nawlbia ṭial thluahmah kha si. Sihmanhsehlaw cu nawlbia cu nawl kan ngaih tikah Thiang Thlarau nih a tuahmi si. Thiang Thlarau nih a ṭial kanmah tein ṭial si lo. Nawl kan ngaih tikah Thiang Thlarau nih kan thinlung ah Pathian bia kha ṭial thluahmah, Pathian bia kha ṭial thluahmah. Cucaah cun hi Baibal ca chung i ṭialmi kha si ti loin hi Baibal ca kha kan thinlung a ṭial a si cang. Cu kan thinlung ṭial a si cang hnu ahcun Baibal ca chung kan hmuhmi nun kha kanmah nun ai cang. Kan rai mu. Baibal ca i kan hmuhmi nun kha kanmah nun ai cang cang. Cucaah thawngṭha kan ti lengmang mi cu Baibal ca kan chimmi ka si ti loin cu Baibal ca kan nunpi mi chungin tette a hong langmi kha Pathian sunparnak cu si. Cucaah cun miphun vialte sinah ka tette va si u a kan timi cu kan chungah a nungmi sinak kan langhtermi kha tette cu si. Kan chung a nungmi sinak, kan chung a nungmi sinak langhter kha. Cu zeidah hau? Si hmasa kha hau lengmang. Kan sinak kan chim tik a hmual ngei, kan si lomi kan chim tik a hmual ngei lo. Tahchunhnak ah Baibal ca na rel, na thinlung an tong tuk, na thinlung an tong tuk i na relmi kha he tete na khan tik a hmual a ngei lo. Asinain cu bia cu na thinlung na ṭial hmasa ahcun na thinlung na ṭial hmasa i cu thinlung nih a hruaimi nun ah a lang tik ahcun a hmutu vialte ca nunnak a si. Kan lai maw? Kan thinlung i ṭialmi lengmang hi kan nun a lang timi hi kan cohlang kho maw? Atu i na chimmi bia a si zongah na nunzia vialte na thinlung ai ṭialmi lawng te si. Na thinlung ai ṭial tak lomi cu mi nun com kho lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nawl ngaih nawl ngaih kan ti lengmang tikah hin nawl kan ngaihnak nih zeidah a chuahpi timi kha van langhter ta ka duh i cu nawl ngaihnak nih cun nawlbia kha thinlung ah a ṭial thluahmah ee ti ka langhter ka duhmi si. Ho thawng in? Thiang Thlarau thawng in. Thiang Thlarau thawng in. Cu thinlung ah nawlbia nih ai ṭial tikah cun thinlung kha a thlen thluahmah. Thinlung ai thlen thluahmah ti zeidah thleng maw? Hmuh ning ai thleng. Hmuh ning ai thleng. Hmuh ning ai thleng. Hmuh ning ai thlen cang hnu ahcun kan ral kan timi kha Kan ral an si ti lo. Nun a kan cawmtu an si cang. Kan ral kan timi kha nun a kan remhtu an si. Sihmanhsehlaw na chungah nawlbia ai ṭial hlan paoh cu na ral zong zoh peng ko la. Na mu na ai khat lomi na huat peng ko la. A taktak ti ahcun kan ral ti kan ruahmi khi kan hmuhning ai khat lomi tu si ko cu. Hmuhning dang a hmumi, ruahning dang a ruatmi khi si ko cu. Zeihmanh si hlei lo cu. Na hmuhning a hmu lomi kha na ral na ti sual. Zeiruangah? Amah hmuhning kha amah hmuhning kha na cohlan piak thiam lo. A dirhmun kan hmuh piak thiam lo. Cucaah tuan deuh zong ah cunglei fimnak timi ka rak chim cang kha. Nawlbia cu fimnak he a kal ṭimi a si caah khan cunglei fimnak nih cun khatlei pa dirhmun kha hmuh thiam. Fim kan rak timi hi khatlei pa dirhmun hmuh thiam. Khatlei ka chim sin. Pathian cu a fimnak a kan zoh tikah kan dirhmun a kan hmuh piak thiam tuk. Kan sining vialte kan hngalh piak thiam tuk. Cu a kan hngalh piak thiamnak chung tu ahcun zeidah a tuah ti si ahcun kan sining tu kha amah sining tu a thlen thluahmah ai tim. Kan lai cu ca ka nawl ngai kan timi cu si. Cu ca cu nawl ngaih khawhnak ding zong tuah ṭhan Thiang Thlarau lila kan pek ṭhan. Thiang Thlarau lila kan pek ṭhan. Cu ca ka langhter cu ni Thiang Thlarau nih a ka hruai na ti lengmang tikah hin Thiang Thlarau nih khoika tung an hruai? Nawlbia chungah, nawlbia chungah Thiang Thlarau nih an hruai, Thiang Thlarau nih an hruai. Cucaah cun pei Johan thawngṭha a ngan 14 ah khan zeidah van ti ti si ahcun a me 15 ah khan Thiang Thlarau a kan peknak kha a van langhter le nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai a ti ṭhan. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Nawlbia kha nan zulh lai ti bak ko cu to hmanh lo. Nawlbia a hlawt lo tuk ning khuaruah ka si cu. Ka nawlbia kha nan zulh lai. Ka nawlbia kha nan zulh lai. Cu ka nawlbia nan zulh tikah cun ti ka pa kha ka hal lai ti. Ka nawlbia nan zulh tik lawngah ka pa ka hal lai ti. Ka nawlbia nan zulh tik lawngah. Hika zawn in Thiang Thlarau cu hal u kan pek hna lai a ti tikah hin kan nih nih i vet lawng tein kan rak ruah sual i nawl a ngai lomi nih Thiang Thlarau kan hal tikah cun Thiang Thlarau rian ṭuan kho lo. Na nawl ka ngai lai timi biakhiahnak tel loin Thiang Thlarau bawmh hal ngah lo. Kan lai mu. Na nawl ka ngai lai timi biakhiahnak tel loin Thiang Thlarau bawmh hal ngah lo. Zeiruangah mah ka zawn timi cu Pathian Pathian bia he fiang deuh te man zoh ta hna man si. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai ti cun Bawipa ka daw law a nawlbia zulh khi i thim law cu tikah cun ka pa kha ka hal lai i bawmtu an pek hna lai i ti a zungzal in an umpi hna lai. Nawl a ngaimi cu bawmtu ka pek lai ti a bia kam cang. Biakam si mai he. Ka nawl a ngaimi cu Thiang Thlarau ka pek lai ti caah nawl ngai ṭung loin Thiang Thlarau sawm cu Thiang Thlarau rian ṭuan kho lo. Zeiruangah nawl a ngaimi ca lawng a pek a si caah. Thiang Thlarau nih an hruai paohpaoh ahcun nangmah duhnak an hruai bak lo. 100%. Nangmah duhnak an hruai bak la lo. Cucaah na duh lo ning in thil a kal cuahmah mi kha Thiang Thlarau nih a ka hruai timi ka philh hlah. Ka lai maw? Minung kan nunnak i kan duh lo ning in thil a cangmi vialte ka Thiang Thlarau lam hruainak a si e ti kha langhter ka duh. E pa so lai che mu. A sia te bia kan hal la. Cu Thiang Thlarau nih an hruainak hna cun Satan han na vai tong kho maw? Tong kho tuk. Tong kho tuk. Ya, Jesuh zong kha Thiang Thlarau hrimhrim nih pei Satan sin a hruai kha. Nan zia Satan sin a kan hruai. Nawl ka nawl ngai ma ngai lo timi kha a kan hneksak duh. Cucaah cun Satan tukforhnak paohpaoh cu Pathian fale kan caah cun kan pa nawl ngeihnak kan langhternak caan ṭha si cu. Kan lai maw? Tukforhnak paohpaoh cu Pathian fale kan caah cun Bawipa nawl kan ngeihnak langhternak a caan ṭha bik a si. Satan ka doh a hau lo cu, ṭhawl zong a hau lo. Bawipa nawl na ngeihnak kha langhter dih ko. Amah ten kal te ko la. Satan hi rak in tei ding a ra lo, kan chim cia. Nawl a ngai ma ngai lo timi test a ra mi si cu. A biak mi nawl ngai ma ngai lo. Keimah ka lo ma lo lo. Keimah ka lo ma lo lo. A biak mi Pathian nawl ngai ma ngai lo tiah a rak ṭhet mi si cu. Jesuh zong ṭhet bak ko. A pa nawl ngai ma ngai lo tiah. Cacun nawl a ngai lomi kha a fa ser ve ko na. Nawl a ngai cu tong ngam nai sai na lo. A tong ngam nai sai na lo. Nawl a ngai le ngai lo te lo hmu hmasa duh. Nawl na ngai lo ti hngal ah khan cun eh ka fa ti la colh in ka fa ti colh la. Nawl na ngeih cangka cun an an zoh ngam ti lo an kal tak la diam in an kal tak la. Hola hau lo amah te an kal tak la. Atu cu ṭhawl kan ba tuk hi mu. Kha ai dang ngai cang te hmuh thiam ahcun Satan kha ṭhawl hau ti lo tinak. Satan kha ṭhawl hau ti lo. Bawipa nawl va ngai lo an kal tak la a huam ti lo cu minung cu nawl a ngai lo mi pom cu kan huam lo cu. Satan a nawl ngai hlah lo na pom hmun an sen lo ka zum lo na zum maw? Na pawng na a nawl ngai hlah law an zohkhenh huam lo. Hnanok an ti ko la, luri an ti ko la. Na hnok nangmah pa hi a an ti an kal tak deh la. Kan herh lo an ti rih la. Amak khawh ning zong hmanh u. Satan hna man nih na hmuh thiam ahcun na hei cohlan thiam ahcun mu a dirhmun te kha. Satan hmanh hmuh piak thiamnak te mak kho tuk te. Satan Satan hmuh piak thiam timi cu amen lo cu. Satan hmanh in hmuh piak thiam si ahcun eh a ka bawmtu ti la. Cucun cohlang ko maw? A ka bawmtu. Zeidah ka bawmh? Ka pa nawl ngaih. Ka pa nawl ngaih a ka bawmtu. Kha ka dawtmi kunau hna zoh hmanh u. Nihin ah hin Satan a um le hlah selaw pa nawl ngaih a thawtnak hi a tlawm tuk la. Pa nawl ngaih a thawtnak hi a tlawm tuk la. Sihmanhsehlaw Satan nih khan kan sin a rat lengmang caah le a kan tukforh lengmang mi cu pa nawl kan ngeihnak kha dawk a lang lengmang cu. Pa nawl a ngaimi kha tukforh si cu. Minung tampi nih chiat zu ding mi khi sin a tukforh ti cu. A tukforh na lo. A hruai hruai hna cu zei tukforh na cu tukforh hau lo. Ka fa a ti cak min si cu zei. No a ngai lomi cu fale lawng te zei tukforh ca hau ti. Tukforh cu Pathian fa na si caan tukforh lai. Tuk timi cu a nawl ngaih kha an fial ve lai. A nawl ngaih fial timi cu na duhnak kha zulh an fial lai. Na duhnak kha zulh an fial la. Amak taktak. Na duhnak zulh an fialmi te kha a thiam tuk Satan cu. Na duhnak kha tuah ko. Na duhnak kha tuah ko. Pa duhnak cu nun a chiah te lai. Na tuah ve te ko lai. Satan zan rak chim lai mu. Pa duhnak kha na tuah ve ṭhiamṭhiam te ko la. Nangmah duhnak tu tuah hmasa te la le atu simi kha an fir piak lengmang la. Atu simi te kha nangmah duhnak tlinter dingah an fir piak lengmang lai. Huan sam te an fir na thi tiang fir piak ko la. An thawn piak thluahmah la nawl ngaih kha. Foi nak cun mu. Bawipa nawl ngaih kha thaizing an thawn piak peng la. Ni na khan nangmah duhnak tuah kha an forh peng la. Satan zernak. Cucaah caan tampi cu ah vei ah inn van then ta ning cu hnu bawi ca ka rel te lai. Kha shopping kal ta ning cu hnu bawi ca ka rel te lai. Ah cu cu tuah ta ning cu hnu ah cun bawi tuah te ka ti di ko lo maw? Kha kha Satan zernak cu si. Satan zernak. Chim duhmi cu Bawipa nawl ngaih dingmi khan thawnpiak thluahmah hnu ah an thawnpiak thluahmah. Thaizing ah, thaizing ah, thaizing ah, thaizing ah, thaizing ah ti tikah khan thaizing ah ka tuah te ko lai timi lungput nih khan hnangamnak an pek chikhat te. Chikhat te hnangamnak an pek. Sihmanhsehlaw nang hngalh lomi te cu nihin i nawl na ngaih lomi te khan van zun ṭhan lengmang thaizing ah. Na vun zu ṭhan lengmang ca khan nawl ngei lo kha ai thon thluahmah. Na hngalh lo kar ah khan daithlan nun daithlan nun daithlan nun an thah thluahmah ko. Cucaah cun caan tampi ah cun caan nih an pe ti lo. Caan nih an pe ti lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian pennak ummi fale hna caah cun nawlbia hi kan ca nunnak a si ti kha langhter ka duh. Zeiruangah kan ca nunnak a si? Nawlbia kha nawl kan ngaih caah nawl kan ngaih caah Bible chung aa ṭialmi kha kan thinlung aa ṭial. Bible cu ai ṭialmi kan thinlung aa ṭial cang. Cucaah cun thinlung aa ṭialmi tuah cu a har ti lo, a fawi tuk. Thinlung aa ṭialmi aa ṭialmi cu a fawi tuk cang. Chim duhmi cu na duhnak na tuahmi kha hitin ka chim tuah lai mu. Nawlbia na thinlung aa ṭial thluahmah si ahcun Nawlbia nih an fialmi kha na duhnak bak si cang la. Na duhnak bak si cang la. Na duhnak bak si cang la. Thlacam hi fial na hau ti la lo. Thlacam nih an thawt bak ko la. Fial chom si ti loin nun a simi cu a nuam tuk. Cucaah ni hna nawl a ngaimi caah cun nawl ngaih lo a rak fawi tukmi kha a har tukmi ai cang. Nawl na ngaih deuh deuh tikah atu ah nawl ngaih nai har ko rih ahcun nawl na ngaihmi a tlawm tuk ti fiang. Kan lai mu. Nawl ngaih kha nai thim ko lai nain na nawl ngaihnak a tlawm tuk rih ahcun harnak tampi an tong rih la. Harnak tampi an tong rih la. Sihmanhsehlaw nawl na ngaihnak kha a tam deuh deuh tikah Cu nawlngeihnak a tam deuhdeuh mi chungah cun nawlbia kha na chung a pil thluahmah tikah khan a hnu ahcun na lungput hrimhrim kha nawlbia nih a ngeihmi lungput kha si cang la. Na ruahnak hrimhrim kha nawlbia nih a ngeihmi ruahning, na hmuhning zong kha Pathian bia a simi nawlbia nih a ngeihmi hmuhning na hmuh cang lai caah khan na tuahmi thil vialte ah khan nai harh ti hna lo, na duhmi kha cang la. Cucaah Matthai chungah timi cu Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah a thiami cu thluachuak mi nan va si dah. Pathian pennak nanmah ta a si. Pathian duhnak tuah hrimhrim kha nangmah duhnak aa khat cang la, na duh aa khat cang la. Nihin ah tuak hmanh u, vale hna nih nupi le duhnak zulh kan i harh tukmi khi zei ruang si. An duhnak hi kan duhnak a si lo caah si ko cu. Na va duhnak khi nangmah duhnak a chia ve hmanh a har bak la lo. Thil va tuah ve khi. Kha nu le va kan duhmi ai khah tikah hiti ka chim to la mu. Rawl thaw kan ei ṭi tikah kan duhmi rawl te kan ei ṭi tikah a nuam tuk a har ṭung lo pakhat man. Thinlung nih a duhmi tuah cu a har bak lo. Thinlung nih a duh lomi tuah kha a har kho takmi cu si. Cu caah ka langhter duhmi cu na thinlung ka Jesuh thinlung sinak ah khan nawlngaih nun in i hrawm thluahmah sinak. Jesuh thinlung hi nawl na ngaih lawnglawng ah naa hrawm kho lai. Minung tampi cu Jesuh i pehnak lawnglawng in Jesuh thinlung dai kha direct in ngeih kan i tim. Zeitik man na ngei la lo, zeitik man na ngei la lo. Cucu process in ngeihmi a si, event in ngeih nga lo. Atu na zum lai, na zum cangka Jesuh thinlung na ngei la a nga lo, a si le si lo kha. Nina nu le va te, nu le va te. Atu tiang nan thinlung nan hrawm kho cang maw? Minung cheukhat kum 30 nan um cang, nan thinlung nan hrawm kho rih lo. Minung cheukhat kum sawm in um cang, nan thinlung nan hrawm kho rih lo. Nan hmuh ning ai dang peng, nan ruah ning ai dang peng. Cu ruangah nan innchungkhar kha hell a si peng ko. Innchungkhar hell si pengmi hi thinlung ai khat lomi si cu. Thinlung ai khat lomi innchungkhar paoh hell si zungzal. Sihmanhsehlaw thinlung aa khatmi paohpaoh kha nun a nuammi innchungkhar, aa lawmmi innchungkhar an si. Duhmi ai khatmi tinak. Duhmi aa khatmi. Cucaah ka langhter duhnak cu nihin ah hin Bawipa nawl hi kan ngaih deuh deuh tikah a ti. Cu nawl ngaihnak nih cu zeidah a chuahpi ti si ahcun Jesuh thinlung kha kan hrawm thluahmah ti tikah nawl ngaih timi cu Jesuh thinlung hrawm si kan holh lai maw? Nawl ngaih timi cu Jesuh thinlung hrawm si. Tahchunhnak ah vale nih nupi nawl ngaih timi cu nupi le thinlung hrawm si. Cucu tikhan hrawm kan i dawt tikah dawtnak nih thinlung a kan hrawmter. Cu ruang cu kan Bawipa nih ti nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai a ti. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai a ti. Cucaah nupi a dawmi cu a nupi duhnak aa hrawm. Cucaah cun minung tampi nih kan palh sual dingmi cu a duhnak cu a ṭhat ṭung lo ti nan ruah la. A duhnak cu ṭha lai lo nain na dawtmi a ṭha tuk. Ka chim to lai mu. Bawipa nih a duhnak kha zohmi si lo, na dawtnak kha a zohmi cu si. I palh sual lai mu, ka nawl lai mu. Na nupi ruahnak a ṭha lo, a ṭhat lo dah na hrawm kho lo. Ruahnak a ṭha lo timi hi a ṭhat lo ruang si lo cu, nangmah hmuh ning ai khah lo ruang si cu. Khat le ka chim si ahcun minung ruahnak hi a ṭha viar ko, anmah le dirhmun cio in. Nain a ruah ning kha na hmuhpiak thiam lo ca tu a ṭha lomi a cang le si ko. Hmuhpiak thiamnak a hau cang. Tahchunhnak ah nina nu a simi nih pa bantukin khua ruah phung si lo. A phung zong si lo. Pa a simi nih nu bantukin khuaruah phung si lo. Pa simi nih nu bantuk khuaruah si lo, pa sinak tlau cang lai cu. A sinak kha thlau cang lai cu, sinak thlau nga lo. Ni na tuak to, nan nupi le kha pa sinah si lo nan lo cikcek hnga lo maw? Ni thla nupi sinah hmual ngei ti la. Nan va le kha nu sinah si lo sullam ngei ti lo cu. Cucaah nu le va ruahnak ai kha lomi hi a kal ning ding te si ko e ti kha langhter ka duhmi si. A sining hrimhrim si a palmi pakhat hmanh lo, a palmi pakhat hmanh lo. Sihmanhsehlaw zeidah a hau cang? Na nupi ruahnak kha dawtnak in ai hrawm khawh a hau. Na nupi kha na dawt bak ahcun a ruahnak nai hrawm a hau. Na va kha na dawt bak ahcun a ruahnak nai hrawm ve a hau. Cucaah Bawipa nih a zohmi cu na nupi a palmi le na va a palmi kha si loin dawtnak na ngeihmi kha Bawipa na duhmi cu si. Kan lai mu a pal le pal lo kha pi a chia lo. Dawtnak na tuahmi tu kha Bawipa ai lawm. Cun na hawi na hawipa he na ruahnak ai khah lo tikah a ruahnak a ṭha lomi kha a nawl va ngai ko. A ṭha lomi ruangah Bawipa dan a kha tat lai tat an tat la lo. Na dawtmi tu kha Bawipa ai lawm. Na dawtmi tu kha Bawipa ai lawm. A ruahnak ṭhalo kha Bawipa na zohmi si lo. Nangmah thinlung i dawtnak te kha Bawipa na zohpiakmi a hmuhpiakmi cu si. Pathian nih in kan hmuh ning thil hmu lo cu. Ani cu ka dawtmi kunau na dawtnak kha hmuh cu amah dawtnak kha a hmuh peng. Amah ngaihthiamnak a hmuh peng. Bawipa cu amah dawtnak a hmuh tik aa lawmmi a si. Bawipa cu amah ngaihthiamnak a hmuh tik aa lawmmi a si. Bawipa cu amah toidornak a hmuh tik aa lawmmi a si. Bawipa cu amah tangdornak a hmuh tik aa lawm. Bawipa cu amah lungsaunak a hmuh tik aa lawm. A sining a hmuh poah aa lawmmi Pathian a si. Kan lai mu. Cucaah na nunnak i Bawipa na sining a hmuh bak khan Bawipa lawmhnak a tling bak. Cucaah kan nun ah Bawipa sining langhter hi pa sunparnak cu si ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah Jesuh cu misual a dawtu a si caah misual pa na dawtmi kha dawkaw Bawipa sining a langhnak hmelchunhnak si cu. Cu ahcun dawkaw Bawipa nih ai lawm cu misual pa kong a buai lo. Na chung i a ummi dawtnak te kha a zohmi cu si. Cucaah cu ka ti lengmang cu. Na vapa nih zu cawk an fial ti ka va caw ko. Ka ti tikah zu cu ṭha ma ṭha lo sia pa ti lengmang zu ṭha ṭha lo na buai lo. A nawl na ngeimi kha Bawipa nih duh. Zu kha zoh lo. Zu luklak a buai lo Bawipa cu. Laimi cu kan buai nain Bawipa cu zu a buai lo. Khaini zong a buai lo Bawipa cu. Khaini zong hi a hngal hnga dak thei ve lang Bawipa nih mu. Amah sermi si ve lo. Amah ser lomi cu zu zong hi a hngal hnga ma thei ve la mu Bawipa nih ti. A hngal hnga maw ka ti tik in phun dak ruat lo. Zeizong vialte a hngaltu sin nan ti ko lai nain ka cu a shortcut tuk. A thinlung um ka zum lo. A thinlung um lomi cu a hngal lo te ko si mu fawinak in. Hmuh cai hmuh men ko lai e. Hmuh cai hmuh men ko la kan hngal thu ve lo ka cu. Ka chim duhmi cu nangmah le keimah nih kan i buaipi mi pakhat mah buaipi lo Jesuh nih Bawipa nih. Kan i buaipi mi thil vialte hi pakpalawng lawng ten si cu. Ani nih hmuh a duh lengmang mi cu ka fapa nih hin ka dawtnak a hmang maw? Ka fapa nih ka ngaihthiamnak a hmang maw? Ka fanu nih hin ka toidornak a hmang maw? Ti lawnglawng hi Bawipa na duhmi si si. Cucun kan tuahmi vialte Pathian thinlung a duh a nuntertu vialte hi amah chungin a rami a nawlbia a nawlbia ka nawlbia chung a nung maw? Ka nawlbia hi a thazaang si maw? Ka nawlbia hi ai lawmhnak si maw? Cucaah pei Salm fung khatnak ah Salm fung khatnak ah fiang tein ṭial khat e. Bawipa nawlbia kha a ti. An i lawmhnak ah a sermi hna cu mi chuakmi an si ti kha. Bawipa nawlbia kha an i lawmhnak. Nihin ah hin tuak man u nawlbia cu an i lawmhnak ti cu kha. Nawlbia cu thihnak ti bak lo an i lawmhnak ti Bawipa nawlbia cu. Bawipa nih nawl an pekmi cu a fa an cohlan ca pei si cu. Bawipa nih nawl an pekmi cu an bochan ca pei si cu. Bawipa bochanmi si cu a mak tuk ti u. Na zum maw Bawipa nan bochan ti hi? Kei cu ka zumh bak. An bochan cu Bawipa nih hin audah bochan a nawl ngaimi. A nawl ngaimi Bawipa an bochan tuk na. Zeilo an bochan a sunparnak langhter ding an bochan bak. Zeiruang an bochan na fim ruang si lo, a sunparnak langhter ding an bochan bak. Nangmah sunparnak si fawn lo. Cucaah cun nawlbia nih hin kan nun ah pa sunparnak a langhter. Kan nawl lai. Nawlbia nih hin nawl a ngaimi nunnak ah pa sunparnak a langhter. Sihmanhsehlaw nawl a ngai lomi caah nawlbia cu thihnak a si. Kan nawl la mu. Nawl a ngai lomi caah nawlbia cu thihnak a si. Nawl a ngaimi caah nawlbia cu nunnak le pa sunparnak, pa sunparnak nunnak a si. Cucaah ka langhter duhmi cu dawtmi ka dawtmi unau hna, nihin ah nawlbia nih in thawt ko hna seh ti ka thazaang pek kan duh hna. Nawlbia nih in cawm ko hna seh. Minung tampi nih an in hmuh sual ko lai. Nawlbia zulh aa zuam in ti ko lai. Nawlbia zulh naa zuam lo. Nawl a ngaimi hi nawlbia zulh kan i zuam lo. Nawlbia zulh kan i zuam bak lo. Tuzing ah hin nawlbia zulh i zuam kan ti hna lo. Nawlbia kha na nunnak a hmang kan timi si. Ai khat lo. Nawlbia zulh aa zuammi cu a ngei lomi an si cu. Nawlbia a hmangmi cu a ngeimi kan si cu. Ha. Nawlbia hi a zul in zul dingmi si lo, a ngaih in ngaih dingmi. Zul i zuam dingmi si lo, a ngaih i ngaih hman dingmi si cu. Kan nolh lai mu. Pathian fale cu nawlbia hi a hman in kan hman. Zulh kan i zuam lo, zulh kan i zuam lo. Zulh i zuam man na thaba tuk la. Na thaba tuk la. A man in hmang law pa sunparnak lang thluahmah ko la. Cucaah cun ngaihthiam zong hi i zuam duh hlah, ngaithiam thluahmah ko hna. Zeitin na vai zuam duh? Caan tampi cu siapa mi ka ngaithiam ko lo kai zuam la o. Ka vai zuam ko la, zuam hlah, zuam hau lo. Va ngaithiam ko. O ka ngaithiam kho fam lo me cu. Ka ngaithiam kho fam lo me cu. Cu ruang cu mi cu zuam cu cu si lo, si lo. Nawl va ngai, nawl va ngai. Kha ai khat lo mi ka chim la mu. Zuam timi cu mah ṭhawnnak hman a si cu. Mah ṭhawnnak hman. Nawl ngaih timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak hman si cu ai khat lo cu. Ai khat lo mi cu. I zuam hau lo. Si bak Pathian fa ka si timi kha van dirpi law kan nawl lai mu. Pathian fa na sinak kha van dirpi hmasa law. Cu hnu ahcun Pathian fa ka rian cu ngaihthiam, ngaithiam top ko. Na rian ka ṭuan ko. Nawl ngaih cu mah kha si cu. Nawl ngaih cu kan rian ṭuan kha si cu. Pathian fale rian hi sual phawt si lo cu. Sual phawt lo te rian zungzal. Pawngkam sualnak lawng te hmuh zungzal cu ruangah kha ruangah ka zo manu hrin ṭhan ka khin sual phawt kan ṭhawng tuk cu hrin ṭhan ka khin sa ko lo maw? Na Pathian pennak lu hnu ahcun thiam co kan ṭhawng tuk ve cang cu. Pathian pennak ka um na ti ko lio i sual phawt na ṭhawn tuk ri ahcun mu na ruah na ruah ṭhan hau mu. Pathian pennak ramri an um kho men. Kar khat van kar zong ai duh kho men mu. Hrin ṭhan hnu ah khin kar khat kar a hau cu. Hrin ṭhan hnu ah kar khat na kar duh lo ahcun Pathian pennak lut lai lo. Cu kar khat kar cu nawl ka ngai lai ti biakhiahnak kha si cu. Na hrin ṭhan cang kan Bawipa nawl ka ngai lai ti biakhiahnak tuah chih a hau. Kan nolh lai. Na hrin ṭhan cang kan Bawipa nawl ka ngai lai ti biakhiahnak tuah chih a hau. Cu biakhiahnak in pennak na lut lai. Pennak chungah cun nawlbia cu na caah nunnak si cang lai. Kan nolh lai. Thihnak a cang ti a lo. Pennak leng a ummi ca poah nawlbia cu thihnak. Pennak chung a ummi ca poah nawlbia cu nunnak. Le pa sunparnak. Pa sunparnak. Cucaah ka dawtmi kunau hna, mah ka zawn hin zeiti nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha zul tuah hna u. Zul tuah hna ti zong si teh. Zul i zuam ti bak lo ka zawn ah hin. Zul u a ti cang cu. Zul i zuam u a ti lo. Zul u. Nan zul tikah khan ti. Nan zul tikah khan ti. Thiang Thlarau bawmtu ka pa sin kan hal piak hna lai i amah nih a zungzal umpi hna lai. Amah cu biatak phuangtu cu si a ti. Zeitindah biatak cu nunnak phuan lai kha zo manu Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin kan nunnak hmangin biatak a phuan ti kha langhter ka duh. Tha rak ngai mu ka biafang te kha. Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin kan nunnak hmangin biatak a phuan. Kan nunnak hmangin biatak a phuan. Kha. Cucaah Thiang Thlarau cu nangmah le keimah lo in biatak a phuang kho lo. Cucaah Thiang Thlarau rian cu nangmah nun hmangin biatak phuan kha a si. Cucaah na nun ah biatak a lang poah hin nangmah tuahmi si lo, Thiang Thlarau tuahmi lawngte a si. Nangmah nun tu an hman, aho nun dah man nawl a ngaimi? Nawl ngai, aho dah nawl ngai? Bawipa dawmi. Bawipa dawmi. Cucaah cun Bawipa nawl ngaih a har tuk na ti sual si ahcun na daw taktak maw timi kha i ruat hmasa. Na nupi nawl ngaih a har na ti sual si na daw taktak maw timi ruat hmasa. Kei cu ka nupi hi ka dawt bak le a nawl ngaih hi har ne mam cu chim la. A nuamh bak in kai nuam. Ka nupi nawl ngaih a nuamh khawh ning khuaruah si. Ya, dawt tuk mi nawl ngaih cu nuam tuk cu ah dawt ya. Ka nu le ka pa na van ngai hmanh u nan rak helh lio ah khan nungak nawl ngaih kha hoi tuk kho har bak lo kha nuam bak in nuam ko kha. Thingpar kai ter zong kan ngam tuk ko cu mu a nuam bak in nuam ko kan tuah mi har bak lo cu a har in bak kan thei lo. Asi atu nan um nu le lam tu ah khan sullam ngei lo lawng te ningcang lo lawng te nupi a daw lo mi cu ka sin an vang e. Nungak lio ve le duh tuk tung nupi nu i dawt chinchin ding mi duh chinchin ding mi kha ningcang lo in kan nung dih. Zeidah ka chim duhmi si? A nawl na ngeih lo ahcun ka daw taktak maw timi kha van ruat ta timi ti kha kan sawm duhmi cu si. Ka daw taktak maw? Bawipa hi ka daw taktak maw? Bawipa hi ka daw taktak maw? A ka dawt timi kha voi thong khat chim ti hlah. Bawipa na ka dawt tuk mi kha voi tam tuk chim ti hlah. A caan si ti lo. Bawipa ka daw ve maw timi tu ka bia hal cang. Ka ka caan si cang. Pathian pennak um cangmi cu Bawipa dawtnak a co cangmi kan si caah cu Bawipa dawtnak kan comi zeitindah kan langhter ve lai timi tu kan rian si cang. Bawipa dawtnak langhtertu kha rian a chia loin Bawipa dawtnak co lawng a duh pengmi na si sual si ahcun mi vanchia ngaingai na si. Bawipa dawtnak a langhtertu si kha bi tuk cang. Na comi vialte kha na nun in lang hau. Na nun i a lang tikah pa sunparnak a lang. Kan lai mu pa sunparnak timi cu pa nih a tuahmi vialte kha kan nun in langhter. Na nun i pa nih a tuahmi vialte na langhter tikah pa sunparnak a langhtertu na si. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa na dawt tak ahcun a nawl ngaih hi har cu chim lah nai lawm lai. A lawm in nai lawm lai. Nawl ngaih nih a thawtmi cu thluachuak men nan va si dah. Kan nawl lai mu, nawl ngaimi pawl, nawl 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 ngaih aa thimmi le Nawl ngeih nih a thawtmi cu thluachuak nan va si dah. Nan umnak paoh kha vanram a si. Kan na lai mu. Nan umnak paoh kha vanram a si. Nan nan phaknak paoh vanram a si. Khoika zong phak ko poi lo. Amak tuk te. Na kalnak paoh paoh na va ngai tuah. Na phannak paoh Bawipa nawl va ngai tuah. Minung nun kha va tah hlah. Bawipa nawl kha va ngai ko. Na pawngkam kha va zoh hlah, nawl ngai thluahmah ko. Aho paoh kha nawl ngai ko hna. Aho paoh kha nawl ngai ko hna. Mi ṭha ṭha lo nawl ngai thluahmah ko hna. Ruahnak ṭha ruahnak ṭha lo nawl ngai thluahmah ko hna. Na belte va philh hlah. Anmah nawl na ngai lo, Bawipa nawl na ngai. Cucaah cun a nawl na ngaihmi pa nih an ven zungzal ko la. A nawl na ngeimi pa nih an ve zungzal ko la. Sihmanhsehlaw minung tampi cu minung nan hmuh piak lai lo. Bawipa nawl ngaimi cu minung nih kan hmuh piak lo. Hmuh khawh lomi Pathian nawl kan ngaih caah hmuh khawhmi minung nih an hmuh kho lo nain hmuh khawh lomi chungah ṭhawnnak he a kalmi kan si. Hmuh khawh lomi ṭhawnnak in a kalmi kan si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian pennak a lungmi Pathian pennak chung ummi Pathian fale taktak a simi hna kan caah cun nawlbia hi kan ca nunnak a si ee. Nawlbia hi kan ta thazaang a si ee. Nawlbia hi pa sunparnak langhtertu an si ee. Nawlbia hi nun a si ee ti kha langhter ka duhmi si. Nawlbia hi hlawt a si lo. Jesuh Khrih thawngin nawlbia hi a dirh ṭhomi kan si. Nawlbia a tlintermi kan si. Cu nawlbia a tlinnak poah hin pa sunparnak a lang timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah kan phanhnak poah hin Bawipa nawl ngeitu thim ko hna usih. Cu Bawipa nawl ngei kan i thimnak chungah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak tu nih khan nawlbia kha kan nun ah ser selaw cu kan nun cu nifatin te vawlei cungah Bawipa nih a kan ser hnawhchannak tlintertu a sunparnak langhtertu si ko seh timi kha Jesuh min in sawm ka duh hna si. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh.